olemekezeka okondedwa omvera amene mmatimvera pano pa Nyasa Voice Box takulandiraniso pa channel chathu pamene Malawi limapeza mawu ake kulankhulapo pa nkhani za ndale kayendetsedwe bwino ka dziko komanso kutsatidwa bwino kwa malamulo kamene timati politics, good governance and the rule of law mu chizungu. Lero tabwera ndi mawu Boni Kalindo amene anayankhula pa 29 January amene akuti zingavute zitatani iwowa sankalowe chipani cha Malawi Congress Party ndipo Malawi Congress Party akungodzichedwetsa okha kumanyengerera kuti awachitsira milandu kapena kuti awapatsa magalimoto kapena kuwalonjeza ntchito zabwino zakunja ngati ku embassy, koma iwo anenetsa kuti ali pano kumenyera ufulu a Malawi ndipo sadzalola kulowa chipani cha Malawi Congress Party olo atanyengerera chotani. Ndiye ndikhale limodzi pano pa Nyasa Voice Box kuti Boni Kalindo akuti bwanji pa nkhani imeneyi. Ndi kumapeto ake tikupemphani kuti mupange subscribe komanso musiye maganizo anu musimo kuti kodi mukugwirizana nazo zimene Boni Kalindo akunena kapena mukutsutsana nazo. Koma mwachizolowezi tikupemphani kuti tikhale anthu aulemu osunganso mtendere pakuti muno Malawi aliyense ali ndi nzeru zimene zitakuthandiza kutukula nkhani za ndale kayendetsedwe ka dziko komanso kutsatidwa bwino kwa malamulo kamene pachizungu timati anybody here in Malawi is brilliant and intelligent enough to contribute to the development of politics, good governance, and the rule of law. If you're new to Just a Voice Box, thank you for tuning in. We'll listen to Boni Kalindo, and don't forget to comment and subscribe in the comment section below. Thank you. Lero pa 29 January 2024. Ine ndine Boni Kalindo, the DC, President wanthu osauka woyamba kuno ku Malawi, komanso President wa gulu lanu lomenyera ufulu la Malawi First, the people first, amene timangoyima pa chilungamo ndipo sitizachoka pa chilungamo. Ndikupaseni moni a Malawi nonse kolikonse kumene muli, kuchokera kumsanje mpaka kuchitipa, komanso nkhotakota mpaka kumchinji. Ku Malawi kuno kuli anthu andale ambiri ochenjera komanso andale ambiri opusa. Ochenjera amene amafunira dziko lawo zabwino, komanso opusa amene amangoona ndalama ndikufuna kukhutisa mimba zawo. Chimozimozinso kuli anthu omenyera maufulu ma activist ambiri a genuine, komanso alipo ena ambiri zisiru opusa amene amanamizira uactivism koma chikhalire nicho akufuna kuti akhutise mimba zawo azinamiza a Malawi. Uthenga wa ulere opita kuboma la Chakwera ndi azibale ake ndionena kuti ine ndine Boni Kalindo ndipo ndine mmodzi womenyera ufulu a Malawi ndipo ndine wa Malawi. Ine sine sell out, sine mmodzi mwa omenyera maufulu amene ali zisiru amene amangofuna kuti azimenyera ufulu kunamizira zina lomenyera ufulu koma chikhalire nicho akufuna ndalama kuchokera kuboma. Ndikufuna ndichenjeze pano kunena kuti ine sine mmodzi mwa zisiru zimene mmati mukaziimbira mafoni ndikuzuza kunena kuti bwerani muzalowe ku MCP ndikumabwera. Ine sine mmodzi mwa iwo. Ine ndinasanzika kuti ndikukayimirira Malawi ndipo ndine wa Malawi. Ngati ndinasanzika kubanja kwathu kumene ine ndinabadwira, iniyo ndinu ana ang'ono kwambiri ndipo simungandiuze zochita. Izi zomandiyimbira mafoni ndikumandiuza kunena kuti mukundifuna kuti ndikalowe ku MCP, ndilowe ku chipani kwanu, mukufuna mugwire nane ntchito, zimenezi zicheperetu. Munayambira kale, munandiuza kuti ndikupita ku Brazil, ndinakukanirani. Munandiitana kukata kumene kunapita ma activist ena, ndinakukanirani. Lerobe mukupitiriza kumandiitana kunena kuti mukufuna mugwire nane ntchito, mukufuna mundipase nyumba, mundipase magalimoto, mundipase ndalama,
tithandizane zikoli tidye nawo ndalama. Ndikufuna ndikuwuzeni kuti ineyo sine mmodzi mwa iwo. Ngati alipo ena ma activists zisiru zimene zikumachita give up malomo mukuti izi ziyimirira Amalawi kutumikira Amalawi ndi akumabwera ku chipani kwanu ndikumalowa mu zipani mwanu, ineyo si ineyo mmodzi mwa iwo. Ine ndine Boni Kalindo ndipo ine ndili ready kuyima nji ndi Amalawi paterere pasaterere, kuombe zuwa kusaombe, kubwere mvula kusabwere mvula. Ndiye izi zoma ndiyimbira ndikumatuma anthu anu ena kumandiuza kunena kuti tatiyeni tikumane ku Lilongwe, tiyeni tikumane ku Blantyre, zimene zizicheperetu. Ndipo ndikufuna ndikuwuzeni pano kunena kuti mukapitirira zimenezi ndikuchitani expose. Ndipo ine sinimanyengerera munthu wina aliyense. Ineyo zokuti mungachite drop milandu yanga simuchita drop, koma ine siningakuopeni, siningasiye kuyimirira Malawi chifukwa chonena kuti ine ndini milandu. Ngati kunalembedwa kunena kuti activist ku Malawi azamangidwa chifukwa cholankhula chilungamo, ine ndili ready kumangidwa chifukwa cholankhula chilungamo. Koma ine siningaope kuzuzula boma la iwe Chakwera chifukwa chokunena kuti ndikuopa kumangidwa. Ukayang'ana kundende zimene ukuzuza anthu, mmene anthu akuzuzikira kundendeku, kuli anthu ambiri amene ayiwondo osalakwa koma akuzunzika. Ine ndine ndani kuti ndikaope kumangidwa chifukwa chokuti ndikuopa kuti ndikazunzika? Ikhozanso kukhala kuti inali nthawi imene Mulungu anayikonza kuti ine ndikamangidwe ndikaone mmene ziko liliri, mmene anthu akuzunzikira ku ziko. Koma zokuti wina wake akandiopseze ineyo, akandiuze ine kunena kuti Kalindo bwerani kuno, tifuna tizagwire nanu ntchito, tikukhululukirani, chani inezo pusa zangati zimenezo musiretu. Chifukwa ineyo sine mmodzi mwa inu. Ine sine sell out, sininavutikepo, sindikusowa china chilichonse. Ndimakhulupirira ndikuyamika zimene Mulungu anandipasa. Ndili nazo ndane ndatukale kuti ndili nazo zinthu zanga zimene ndimayamika kuti Mulungu anandipasa, ndipo sindinaabe kuchokera kwa munthu, ndipo sizamadiru, ndi chifukwa chake ndimanyadira. Choncho ngati kuli anthu ena zisiru zimene ndizomenyera ufulu komanso andale amene sakuziwa chimene akuchita, chimene iwo wamangoyang'ana ndi ndalama, amene yo muziayimbira mafoni azilowa muzipani mwanu. Koma musayembekezere kuti siku lina muzamvapo siku lina kuti Boni Kalindo ati akukalandiridwa ku Lilongwe, Boni Kalindo akukalandiridwa kwa Kumulanje, Boni Kalindo akukalandiridwa ku Mwanza, Boni Kalindo akukalandiridwa ku Mzuzu mu chipani cha MCP over my dead body, kapena kujipani china chilichonse. Ineyo ndioyimirira Amalawi, ndipo I will remain an activist. Ndipo wina afune asafune, ine ndine activist. Mmene Malawi muno mukuyakira moto, mmene Amalawi akuzunzikira, ine siningapange zopusa zangati zimene zozo ndikumapita ati ndikumakalowa ati ku MCP, ndipo nditati ndafuna kukalowa kusintha kuti mwina ndifuna ndikalowe ndale. Inetu sindingalowe chipani cha MCP chifukwa chipani cha MCP ndi chipani chokupha, chipani chimene chikuzuza anthu, chipani chimene chalephera kuyendesa ziko lino, chimene inu mukuziwa ndi president wanu ndikuba. Choncho inu amayi Martha ndikufuna ndikupaseni warning kunena kuti foni zimene mukumandiyimbira kumanena kuti mwatumidwa ndi MCP akulu, ngakhale so akulu MCP ena sindikufuna kukutchulani dala, muisiyire tukundiyimbira mafoni. Mayi Martha, I'm only warning you. Mayi Martha ino aku area 44 mukuziziwa nokha amene kuti ndino Mayi Martha ndani, ndikungokupasani ulemu. Muisiyire tukundiyimbira mafoni omandiuza zopusa za ku MCP. Ineyo sindikusowa ndalama, sindikusowa chakudya, sindikusowa nyumba, sindikusowa galimoto. Zonse zimene mukunenazo ine Mulungu anandipasa ndili nazo, koma zokuti ndikampereke Malawi osauka chifukwa chofuna kuti ndikakhale ndikachite satisfy selfish means, ineyo zimenezo sinimapanga.
ndikuchiteninso inu woni ma ministers atatu amene mwakhala mukumandiyimbira mafoni a MCP amene mwandiuza kunena kuti mukufuna mundikhululukire milandu munditengere kwa president Chakwera. Ineyo ndikuchitani expose mukapitiriza chifukwa ineyo nimangoyima pa chilungamo, ine nimangoswa kuswa ndipo sinimadandaula. Ndipo olo mutakhala kuti mufuna mundimange mukandisiye kundende, ine siningaope kupita kundende kuchifukwa cha iweyo, chifukwa choto kwandiyimbira foni yondiopseza kapena kundichita ashuwa kunena kuti president ati andikhululukira. Ndilibe nazo ntchito, ndipo in fact ine ndilirede kumangidwa. Koma zokuti ndikachite sacrifice Amalawi chifukwa chokuti ndifuna ndikhululukidwe kapena ndipasidwe ndalama kapena ndiguliridwe magalimoto, ine zimenezo ndilibe nazo ntchito. Ndipo muuzane ku kampu kwanuko kunena kuti ngati kuli ena omenyera maufulu amene ali zisiru amene muti mukayimbira mafoni akumalowa kuzipani kwanu, ndipo ndandanda ndi umene mmandiuzawo chakuti kuli yakuti amene owo ayimbireni akalowe kuchipani kwanu. Not Boni Kalindo. Ineyo I am not stupid, komanso I am not desperate. Ineyo ndikamanena kuti ndine president wa anthu osauka, I mean it. Chifukwa m'Malawi munomo anthu akuzunzika kwambiri. Mukanakhala kunena kuti mukundiyitana kunena kuti Kalindo tiyeni mubwere tizakambirane mmene tingakwezere masalale a anthu, tiyeni tizakambirane tizaone mmene tingakwezere chakudya muno m'Malawi, kuti anthu azidya bwanji, mmene tingakhalire ndi mankhwala muzipatala, mmene tingapangire kuti Amalawi akhale ndi umoyo wa ubwino, kodi zinthu zingasike bwanji pa market. Ineyo ndikanakhonza kubwera kuti ndizakambirane nanu. Koma zokuti ndikalowe kuchipani kwanu monga mmene akupangira ena andale opusa amene akungoganiza za m'mimba mwawo, komanso ma activist opepera amene asauka, amene chiseko cha njala cha apana ndi asowa zochita kubwera kuti azalowe kuchipani kwanu, amene abwere. Ndipo ineyo ndikuwafunira zabwino, koma zokuti muembekezere kunena kuti Boni Kalindo the DC koma mamuziwa inuyo angabwere kuchipani kwa inuyo, you are only wasting time. Ndipo you must tell Chakwera kunena kuti his time is over. He must not even try to contest because azagwa manyazi kwambiri mu 2025. Ndipo inu amene mukulimbikisa kunena kuti muziyimba mafoni muzigula anthu, fachetu list yanu yogula anthu ndiye ilipotu. Pakali panopa mukugula anthu a business, mukugula anthu a chalichi, mukugula anthu osiyana kuti alowe ku MCP. Inde amene apite chifukwa chokuti pali anthu ena amene anangobadwa ndi mtima okuti zabwino zonse zizikhala zawo, amene atengeni alowe ku chipani chanu. Koma musazayembekezere kunena kuti siku lina kapena muzalozedwa kapena muzadalisidwa ndi Boni Kalindo. Never, never, ever, ever. Ndipo musamalote za ine. Choncho ndikupempheni ku MCP kwanuko, komanso kudzera kwa inu amene mwandiyimbira mafoni ochuluka kwambiri, ma ministers atatu komanso inu mai Martha aku area 44, ndikungokupasani warning kunena kuti sooner or later I will expose you. Ndibwera ndizawauze Amalawi ndikutchula mayina anu nonse, chifukwa sobano ndapeza mekanizmu yokuti ndizikuchita record kuti ndizakhale ndi umboni, kuopa so kuti mwamba kumanena kuti ineyo ndikukupanga ni blackmail. Paja masiku ano mukudalira makhoti kuti muzimanga anthu amene akufuna kukuchitani expose. Ndiye ine ndikufuna ndikuchiteni expose ndiri ndi umboni okwanira, osakhalaso umboni ongokhala ati onama iya. Weni wa genuine. Ine sine mmozi mwa anthu opusa amene cholinga chawo amangofuna kuti azichita satisfy zofuna zawo za dziko lino lapasi ndikuwasiya Amalawi akuzunzika. Sine mmozi mwa andale wa amene owo. Sineso mmozi mwa ma activist opusa amene amangonamiza ziko. Ndipo panopa chosangalatsa ndichonena kuti ziko la Malawi likudziwa lokha sopano, chilungamo chinaoneka kunena kuti Boni Kalindo ni ndani. Ena ainu simmamuziwa Boni Kalindo, ndipo muzamuziwa posachedwa pompano, chifukwa posachedwa pompano ndizapanga zoopsa.
tikuyitanisanso posachedwa pompano mademo amene wa ndiokhuza mapenshoni anthu. Tiyitanisa anthu onse amene anapuma pa ntchito, amene ena abale awo anamwalira. Tiyitanisa azibale awo anthu amene wawa tipita pa nsewu kucholinga kuti ndalama zawo zituluke. Tiyitanisa mademo okhuzana ni milandu imene ikuponderezedwa ku makhoti. Ena ayiwo analuza malo awo. Tikunena pano kunchinji uko kuli ngati banja la akaphwiti amene akuzunzidwa koopsa, ana awo anathamangisidwa pa malo pawo, koma nkhani zawo pakana lero sizinalowe ku khoti. Anthu angati amene wa Malawi muno okhala ngati akaphwitiwa alimo ambiri, ndipo tiyitanisa mademo onena kuti anthu azapange mademo okhuzana ndi nkhani zosiyana-siyana. Tiyitanisanso mademo okhuzana ndi age limit. Pakali panopa zisilu zina za ndale zimene zakhuta ndi ndalama zokuba zikupangana kunena kuti ati zikapange bilu ya age limit ku parliament. Ati ncholinga kuti anthu ena ati asayime zisankho zikubwerazi. Tikufuna tikuwuzeni kunena kuti ziko lino silano, ziko lino ndila Malawi, ndipo palibe amene ali above the law. Wina ayerekeze to tamper with the age limit mukakambirane ku parliament. Tibwera kongo tizakusokoloseni afisi inuyo mukutitenga ife Malawi ngati zisiru kumatiseweresa kumatidoda ngati mpira. Tikubwererani ku parliament kongo muone kunena kuti kodi Malawi amakwiya bwanji. Ndipo palibe amene ati amulese wina aliyese amene akufuna kuyima. Kaya ndi okalamba kasi okalamba kandi mwana aliyese ali ndi ufulu mu dziko linolo kuyimirira o president. Nangofuna ndikuchiteni uone, ndikuwuzeni kunena kuti ife ana ang'ono tikuona. Ndipo palibe amene angandiyimise ine. Ndine Bon Kalindo, the DC. Kundimvera amene wanali mawu abambo Bon Kalindo pano pa Nyasa Voice Box, amene amati zingavute zitatani sangalowe chipani cha Malawi Congress Party. Ndiye pano potafika kumapeto kwa audio imeneyi tikupemphani nomvera kuti muyikende manga yanu musimo mu comment section kuti timve maganizo anu kuti kodi bambo Bon Kalindo akunena zinthu zoona kapena inu mukutsutsana nazo. If you're just tuned in, we were just listening to the voice of Bon Kalindo, the president of Malawi First, and in his audio he just said that whatever happens, whatever may be, he shall never join the Malawi Congress Party. So let us know your thoughts on this audio in the comment section below, and once again thank you for tuning into Nyasa Voice Box, the place where Malawi finds its voice in matters of politics, good governance, and the rule of law. Once again, thank you for tuning in. This is Nyasa Voice Box, your voice, your country.